Билигин олоҕу кытта таҥас-сап быһыыта-таһаата, моһуону уларыйа кэрэтийэ турар. Маныаха бэйэлэрэ айан-тутан иистэнэр кыргыттар, далбар хотуттар элбэхтэр. Сунтаарга олорор уран тарбахтаах Альмира Иванова туһунан сюжеты көрүөҕүҥ. Бу накидка буоллаҕына туох бэйэм бэйэбэр тиктибитим холобур муораҕа бараары сылдьан эп онуха диэри били хахалы стиллян маннык байбаралаах диэн гым оҥорбутум уонна маннык киэҥ иһиэхтээх диэбит курдук уонна курдаах буолар бу. Уонна бу бэрт интэриэһинэй турар бу. Бу бэйэм хас эрэ сыллаахха ыһыахха кэппит былаачыйам буолар. Альмира Иванова киин библиотекаҕа кинигэннэн хааччыйар салаа сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ. Кини иллэҥ кэмигэр иэйиитэ киирдэҕинэ, иистэнэрин олус сөбүлүүр. Өйүгэр уйулаан көрбүтүн айан-тутан таһаардаҕына, тутатына мааны таҥастар хаһаайкалара көстөн кэлэллэр. 2022 сыллаахха социальнай сөбүлэҥинэн иистэнэр массыына арааһын ылан, сакааһынан да, бэйэ баҕатынан да кэрэ таҥастары айан, тигэн таһаарар. Иистэнэрим диэн оскуола аҕыттан били бэйэм иискэ маннык хайаан улааппытым, ыстыгас буолан. Онно буоллаҕына оскуолаҕа ото үөрэтэн такайан улаатыннарбыт учууталларбыт Аграфена Васильевна уонна ким буолаллар? Клеопатра Петровна. Онно оскуоланы бүтэрбитигэр уже маннык корочкалаах бүтэрбиппит. Шея мотористка третьего разряда диэн. Бэйэм ийэм, герой ийэм буолар. Сергеева Любовь Егоровна ми илиитигэр тарбаагар улусталааннаах киһи. Оны бу оборудованиеларбын була 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаахха бile социальный контрактка социальный контракт албытым ди бизнес-план хуруйан. Онно бу үс маннык машинка Москваттан заказтаан ылан билигин истэн сылдьабын. Альмира бэйэтэ эмиэ 11 оҕолоох ыалга төрөөбүт буолан кыыс сатабылын кыратыттан иҥэринэн, арааһы бары айар, оҥорор, иистэнэр. Кыыс хотун олус кэрэ бэрэлээх, иитэ этиттэрэн урамньылаабытын куйаар ситимин нөҥүө киэҥ көрүүгэ таһаардаҕына, тутатына сөбүлүү көрөн сакаастааччы олус элбэх буолар. Чомуга да туоҕун көрөн били маннык маннык бу таҥаһа холобур ой бу таҥаһа маннык хахалыгынан тиктахына ачый буолуо диэн холобур ханаабыр оҥорон көрөбүн онно олох реальность оҥоробун диир курдук. Сахабыт кыргыттара маанылара, айар-тутар аналлара киһини үөрдэр, манньытар, угуйар, киэҥ холобурга сирдиир. Көрүҥ бу персиковай бэртээхэй моһуоннаах сахалыы таҥас Бүлүүгэ бараары турар. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ тиллибит эбит буоллаҕына, куйаар ситимигэр тахсаатын кытта атылаһааччылар көстө түстүлэр. Ол курдук Альмира бэйэтэ кэтэн көрөн таһаарда даҕаны атылаһааччылар көстө охсоллор. Дьонон биһиги Сунтаарбыт кыргыттара маннык мааны таҥастары тиккен бэйэлэрин иэйилэрин көрдөрөллөр. Тускуана Горохова, Кабельян Ардемис Сергеев, Сунтаар.